Banɛ ruac kɛ tin lɛ ro̱diɛn. Ce̱tkɛ mɛn cia liŋ gua̱a̱th ëëdan ca Nuääri, ŋuɛ̈t Nuäär tëë kɔn tëë ci bɛ raar ɛ wec kä Unity State. Kɛ duɔ̱ɔ̱p ëëdan ëë ci na cikɛ protest kɛ jɛ kä IDP camp. Ɛn ɣöö dee Doctor Machar dee jɛ lony. Ɛn tämɛ cɛ tuɔɔk ɛn ɣöö ca nɛy tɔ̱tɔ̱ kɛ gua̱a̱th ëëdan ca kä woc, but ɛn tämɛ cɛ tuɔɔk ɛn ɣöö kɛn ca kä nyɔk. Kɛ mi loc kɛ gua̱thnikiɛn banɛ jɛ kulɛ wä liŋ kä jɛ lɛr ɛmɛni. Ɛnɔnɔ. Dee ji̱ jiök ɛn ɣöö ji̱n go̱r ɛn ɣöö bi lɛr ɛn bi nyuak nɛy ti kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö ɛ very important. Go̱r ɛ jɛn ɣöö banɛ ruac thi̱n, and then lɛr diɛn banɛ wä liŋ yɔ diɛ jɛ kɛ juak. Ɛ jɔm mi ca lat ɛn ɣöö ci ŋuɛ̈ni Nuääri cikɛ thiay. Ci ɣöö kä kumɛ, ci ɣöö kumɛ Kiir Mayardit kɛn ŋuɛ̈ni in kɔn ti ka yut. Banɛ jɛ wä liŋ kɛɛl kä jɛn lɛr ɛmɛ. Ta̱a̱ dan ɛn ca lat kɛ jɛ, 'cause go̱r jɛn ɣöö banɛ tin kɔn lar kɛ rut in bi kɔn kɛ liŋ. Bi kɔn dan la lɛr ɛn ɣöö kɛ ŋuni tuɔɔk kiɛ ŋu mi ci tuɔɔk go̱r ɣöö dee liŋ. Gua̱a̱th ɛmɛ, kä lɛr nhiam, rɛy wec kä South Sudan, banɛ ruac cɛ kɛ kui̱ Doctor Machar. Nɔnɔ. La nɛy tin kɔn ti la defense team kä Doctor Machar, kä first vice president. A tëëkɛ jɔw mi ci kɛn lat gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛn jɔw mɔ, nɔnɔ ci kɛn lat ɛ ɣöö nɛnɛ. Ɛ kɛn ni ca nɛy tin kɔn tin luɔkɛ Doctor Machar, kɛn ci kɛn kɛ kueth juer kiɛ cakɛ kueth juer nɛy ti ŋuan. Kɛn duɔ̱ɔ̱p dan luk kɛn Doctor Machar kɛn ci cuɔ̱ŋ, kɛn illegal. Ɛnɔnɔ. Kɛn special court ɛn luɔkɛ Doctor Machar thi̱n, kɛn court ɛmɔ ci court cuŋä, ɛ kɔn mi mɔ luɔkɛ ni Doctor Machar kɔn ɛmɛ ɛ politically motivated kɛ jɔw dan ci kɛn lat. Lat kɔn mi dan ci kɛn lat gua̱a̱th ɛmɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ci kɛ ruac kɛ jɛ. Duɔ̱ɔ̱p dan ɛn gak kɛn kɛ jɛ, bɛ jɛ kuɛn yɛ. In Juba, the defense team for South Sudan suspended First Vice President Doctor Riek Machar said the special court handling his case is illegal because its legal time limit has already ended. Kɛn ni̱n tëë kɔn tëë dee Doctor Machar dee jɛ luk ɛ kɛ, kɛn cikɛ thuɔ̱k. Ɛnɔnɔ. Cɛ jɔw mɔ cɛ jɛ lat. Doctor Gary Raimondo, jɛ ram dan ɛn mɛ la lawyer duŋ Doctor Machar. Cɛ cuɔ̱ŋ kä special court ɛn walɛ kɛ kui̱r kɛ mëë dan ci tuɔɔk kä Nasir, mɛn ca Doctor Machar kɛnɛ ji̱ kuaarɛ ca kɛ guany kɛ jɛ. Ɛ jɛn nɛnɛ, ɛ jɛn ci cɛŋ kiɛ ni̱n tëë kɔn ɛ ca toc kɛ la ni̱n luɔ̱k, ɛ jɛn cikɛ thuk. Ɛ jɛn ni ka̱n lat ni wä bi ni̱n bikɛ wä nhiam. Cɛŋ i̱ dan i̱ ca lat ni wä dee luk dara thuɔ̱k kɛ jɛ. Ɛ jɛn i̱ cɛŋ kä 8. He said the court legal power expired on October 8, and after that it should have stopped its work. Kɛn kɛ cäŋ kä 8 kä pay 10, jɛn gua̱th i̱ dan i̱ ca ti diaal ca lat kɛ jɛn wä dee kɛ thuɔ̱k. La duɔ̱ɔ̱p dan luɔ̱k kɛ Riek Machar kɛ jɛ. Cɛ lat wä nɛnɛ. Ɛ jɛn ca court ca jɛ ka̱m pay 1 kä ruaadɛ special court. Ɛnɔ. Alo, derɛ tuɔk kɛ jɛn cäŋ kä 8 kä pay 9, a wäni kä cäŋ kä 8 kä pay 10. That duration, ci Doctor Gary Raimondo, lawyer duŋ Doctor Machar, cɛ lat wä jɛn gua̱th dan dee ti diaal dee kɛ thuɔk kɛ jɛ. Ɛnɔnɔ. Ɛ jɛn mi ci duɔr cɛ wä kä October 9 kiɛ cäŋ 9 kä pay 10. Ɛnɔnɔ. Ɛ wanɛ any activity by the court is outside the law. Mi cɛ wä kä cäŋ kä 9 cɛ mëë canɛ liŋ cɛn walɛ cäŋ kä 13 mi ca Doctor Machar ca iluk kɛ jɛ. Ɛ kɛn ɛn mi ba lat kɛ cäŋ ɛmɔ mi bɛl cäŋ kä 8 ëë dan ɛ ca lat kɛ jɛ, ɛ jɛn ni cɛ te kä ŋuɔ̱t. Wa Riek Machar dee luk dee jɛ tuɔk kɛ cäŋ kä 8 kä pay 9 kä dee jɛ wä ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ cäŋ kä 8 kä pay 10. Ɛ jɛn mi ci ni̱n mi ca kä bɛl, ɛ jɛn cɛ thuɔ̱k, ɛ jɛn court ɛmɔ, ɛ jɛn ci cuɔ̱ŋ ki special court luk dan ɛ luk ɛ Doctor Machar kɛ jɛ kɛn ji̱ kɔarɛ, ɛ jɛn cɛ lɔ ŋuɔ̱t kä ŋuɔ̱t. Cɛ judges cɛ kɛ jiök nɛnɛ. From October 9th, the court has become jurisdictionally incompetent and unlawful. A tuk jɛ kɛ cäŋ 9 ëë ci wä kä pay 10, a benɛ kä cäŋ 13 kiɛ wä nhiam kɔ tämɛ ca luk ca jɛ yuɔth nhiam ba nyɔm mi guɔr ëë cäŋ 15. Ɛ kɛn nɛmɛ thilɛ kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛnɛ ti kɔn ti la ji̱ luɔk rɛy wi̱c kä South Sudan. Kɛn thilɛ luk mi ca ŋun ɛnɔnɔ. Ala luk dee jɛ tok kɛ cäŋ 8 ci mëë ca tok kɛ jɛ kä pay 9 kɔn i̱ way tuŋ ni cäŋ 2022. According to law wee dan ci kɛn a gɔr kɛn luk dee tok kɛ cäŋ 8 kä pay 9 kä dee jɛ kap cuɔ̱ŋ kɛ cäŋ 8 kä pay 10. Ala cäŋ i̱ dan ci wee cäŋ 8 kä pay 10, jɛn cäŋ i̱ dan dee diaal dee kɛ thuɔk kɛ jɛ. Jɛn ɛmɛn tämɛ mɛ lɛt court ɛmɛ, special court ɛmɛ, a jɛn cɛ lɛ ŋot ala ŋot. Ɛnɔnɔ. Ci ram dan la judges James Alala Deng. Ɛnɔnɔ. Thilɛ decision mi ci kɛn ɛ make. Ko ci Geri cɛ rɔɔdɛ judge, kiɛ Doctor Geri cɛ rɔɔdɛ judge ɛn gua̱th dan ruac nath thi̱n kɛ special court ɛn walɛ, cɛ cuɔ̱ŋ nhiam nath, cɛ jɔw mɔ cɛ jɛ lat. Ɛnɔnɔ. Jɛn ca kam ni court cuɔ̱ŋ. Ɛnɔ, kɛ jɔw dan cɛ lat. Kä ca juɔ̱th ni jɛ nhiam. Jɛn duɔ̱ɔ̱p dan ci kɛn lat kɛ jɛ. The judge paused the session and said the court will try to get an official extension from the higher authorities. A bikɛ lɔ guic thi̱n nyɔk kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn ba Doctor Machar ba ilɛ luk kɛ jɛ, 'cause ci Doctor Geri cɛ lat nɔ luk cɛ thuɔk, cɛ dee lɛ wä, cɛ dee exceed from the date a wä nhiam kiɛ the 9, jɛn nɔmɔ cɛ lɛ tekɛ ŋuɔ̱t in kɔn tin yan kɛ special court kɛ jɛ. Ɛnɔnɔ. Ci kɔn diaal ŋa̱c ɛn ɣöö ca luk ca nyɔk mi kap jɛ jɔk ca kap kä cäŋ kä 15 kä pay 10, ruɔ̱n 2025. Ala ɣöö ɛ muɔlä. Ɛ jɛn ɛmɛ ciɛ cuɔ̱ŋ, kiɛ muɔlä mi tɔt, ɛ jɛn ɛmɛ ciɛ cuɔ̱ŋ kɛ kui̱c ɛmɔ, ɛ jɛn ɛ ci court, cɛ mission ɛmɛ, cɛ mi jiäk cɛ jɛ lat. Ɛnɔnɔ. Kɛ jɔw ci kɛn lat gua̱a̱th ɛmɛ ɛn defense lawyer. Ɛ kɛn nɛnɛ, luk dan luk kɛ Doctor Machar, ɛ kɛn ɛ violation of Article 103. Ala country transitional constitution, mɛn kɛm First Vice President Doctor Riek Machar immunity kiɛ power kiɛ luaŋ gua̱a̱th ɛ tëë kä office. Lat kɛn ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö, lat ŋuɔ̱t ɛn ɣöö Riek Machar ca jɛ dee luk ɛ special court. Up to now, ŋuɔ̱t ɛ jɛn dan lat kɛn. Ɛnɔnɔ. Banɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ci jɛn mɔ kä ruadɛ. Ko ɛn Doctor Machar wa jɛn luk luɔk ɛ jɛ unconstitutional. Cɛ ti rɛy ŋuɔ̱tni. Ci Doctor Geri cɛ jɔw mɔ cɛ jɛ lat ɛn walɛ. In simple word, we can say this means that Machar should not face a court case as long as he still hold his official title. Kɛnɛ Riek Machar ci ram mi dee luk ɛn ɔ ŋotdɛ, ku Doctor Geri ku insist ɛn walɛ jɔw danɛ cɛ lat kä court, ɛn ɔ lat kɔn mi nanɛ cɛ lat kä court, ɛ jɛn Riek Machar ca jɛ dee luk kä special court. Ko jɛn ŋotdɛ tëëkɛ title ɛ First Vice President, Article 103 kä constitution duŋ transitional government, wa Riek Machar tëëkɛ immunity kiɛ tëëkɛ power mi ca jɛ dee mi kap piny kɛ jɛ, kiɛ ca jɛ dee yuɔth piny kɛ jɛ. But ci Kiir Mayardit cɛ go̱r nɔ bɛ Riek Machar bɛ jɛ luk, kä cɛ jɛ woc kä cuɛ jɛ luk. Ɛnɔnɔ. Ɛn luk ɛ liŋ kɔn ɛmɛ, cɛ international attention cɛ jɛ jek, kä cɛ nɛy diaal bä cɛ car in cɛ jɛ jek ɛn ɣöö court ɛmɛ, court case ɛmɛni, wa jɛn cɛ la politic, cɛ tekɛ ŋuɔ̱t tin kɔn yɛn a rot in kɛ kɛ. Doctor Machar tëëkɛ run 73, ram mi kui̱cɛ. Ɛnɔnɔ, a jɛ ram mi da̱a̱n ɛn luɔkɛ kɛnɛ nɛɛkɛ da̱ŋ bärɔw tin kɔn in tekɛ kɛɛl. Gua̱a̱th mi ti Puɔt Ka̱a̱ŋ tëë thi̱n, ti Mam Pal tëë thi̱n, Mam Pal Dhuɔ̱ɔ̱r, ti Gatwec Lam Puɔc tëë thi̱n, ti Lieutenant General Gabriel Duɔ̱ɔ̱p Lam tëë thi̱n, ti Camilo Gatmai Kɛl tëë thi̱n, ti Madiŋ Yak Riek tëë thi̱n, kɛ Dominic Gatgɔk Riek. Nɛy ti tëë kɛn ɛ kɔn tin ti kɛɛl kɛ Doctor Machar gua̱a̱th da̱a̱n luɔk kɛ thi̱n. Kɛn tin kɔn ca charge ni kɛ, kiɛ dueer kɔn ca lät kɛ, ca kɛ charge kɛ mi cɔal treason, ɣöö treason lot ni ɣöö ci kɛn ɣɔn ni ɣöö dee kɛn kumɛ, dee kɛn ɛ kɛp kɛ buɔ̱m, lot dee kiɛ dee jɛ woc. Ɛ nyɔk, ɛ kɛn cikɛ crime against humanity, cikɛ na ci kɛn kɛ näk, kiɛ cikɛ na ci kɛn kɛ luc kɛ Nasir. Ɛ nyɔk ɛ wa ci kɛn nɛy ti kɔl a Nuɛr White Army ci kɛn kɛ fund, kä ci kɛn duël wali, Duel wal ci kɛn kɛ däk kɛ jɔw dan ca lat kɛ jɛ jɛn ɛ kɛn charge ni tin kɔn in kuakä charge kɛ kɛ ti̱ti̱. Ɛ kɛ ŋäc kɔn diaal ti diaal ti kɛ ka̱a̱cni kɛ case ni diaal ti kuakä liŋ kɛ mëë dan ci tuɔk kä Nasir County. Kɛ jɛn pay diɔk ëë dan ruɔ̱n 2025 ɛmɛni. Ŋäc kɔn ɛ gua̱th ëë dan ci koc cɛ tuɔk kɛ jɛ kä base, mëë ba base duŋ SSPDF ba jɛ däk. Ni kɛ nhiam ci ni rin kɔn di la ji̱ wec ci kɛ ciöl ɛn ɣöö dee kä wec kä na bat ca jɛ lo̱k. Mëë ba General David Majur Dak ba yiëëd ba yɛ kulɛ bath in wi̱nɛ mi kɛ gua̱th ëë dan ɛ cɛ ko̱r cɛ jɛ ŋuɔk kä cɛ ŋuɛ̈ni Nuɛr cɛ kɔn näk ni kɛ nhiam kulɛ wä respond ni tin kɔn di la Nuɛr White Army kɛ jɛn ɛ dan ɛ tuɔk. Ɛnɔnɔ. Gaŋ kɛn ro̱diɛn. Kɔn ni kɛ nhiam gua̱th ëë dan ɛ ci na clash in ki mëë ci ko̱r cɛ tuɔk. Ci na ciötdɛ ni ɣöö ɛ kumɛ dɔ̱diɛn a nööŋ kɛ la National Army, then cu Kiir Mayardit cu kɛn kɛn ɛ jɛ nhɔk. So nɔmɔ ŋäc kɔn diaal ni ɣöö ɛ kɛ rik tin kɔn ti ci tuɔɔk. Kɛ kɛn tin kɔn yan kɛ Doctor Riek Machar. Cieŋ ni mɛn thilɛ Doctor Riek Machar tet thi̱n, ca Riek Machar diaal ya lath wi̱i̱dɛ kɛn ji̱ kɔaarɛ, ɛn ɣöö kɛ kɛn tin kɔn in tuɔɔk kɛ ko̱r, ɛ kɛ ci kɛn Nuɛr White Army ci kɛn kɛ moc kɛ mɛc, kiɛ kɛn moc kɛ kuak, ŋäc kɔn diaal ni mɔ kac. Kɛn diaal a ti kɛ gɔny ni kɛn, ci ri mi ŋäc kɔn, ko Riek Machar kɛn ji̱ gua̱a̱rɛ, kɛn ji̱ kɔaarɛ, gɔny kɛ ko kɛn kɛ Nuɛr, ca kɛ gɔny ko kɛn ti kɛ Riek mi ci kɛn lat. Ŋäc kɔn, Nuɛr White Army kɛ independent, ku kɛ operate kä ro̱diɛn, thilɛ kɛ base, thilɛ kɛ office, thilɛ kɛ yio̱w ti kɛp kɛn kɛ, cäŋ ɛ salary thilɛ jɛ. So mi cɛ nɛ mɛ jiɛn da̱a̱n i̱ ruɔd la̱t, but mi bia kɛp jɛ nɛni. Doctor Riek Machar ci ram dan la lawyer, defend lawyer, Doctor Ger cɛ lat wä nɛnɛ. Ɛ jɛn ni nin tëë kɔn tëë ca toc, ɛ cäŋ kä 8 kä pay 9, ɛ wä nɛ kä cäŋ kä 8 kä pay 10. Cɛ thuɔ̱k. Ɛ jɛn ni mi bi rɔɔdɛ la̱t kɛ kɔn nɔmɔ kɛ, ɛ jɛn ni cɛ te kä ŋuɔ̱t. Ɛn ɣöö ba luk ba jɛ luk ɛn walɛ kiɛ kɛ cäŋ kä 9 kɛn nyɛn cäŋ 13 ɛmɛ, ɛ jɛn ni unconstitutional, ɛ mi ka̱n gɔ̱r rɛy buɔk rɛy ŋuɔ̱tni. Ci kɛn ɛ lat ɛ walɛ mi ruac kɔnɛ. Ci kɛn nyɔk lat ɛ ɣöö nɛnɛ Article 103, kɛmɛ Doctor Riek Machar kɛmɛ jɛ immunity, ɛn ɣöö ca Riek Machar ca jɛ di suspend, according to jɛn article mɔ ala transitional constitution, wa kɛmɛ Doctor Riek Machar mocɛ jɛ kɛ immunity, mi ca jɛ di suspend kɛ jɛ kä vice president. So mi ŋot ɛ vice president, nyoth jɛn wä jɛn tëë kɛ immunity. Ruacɛ cɛ lat ka̱n a loc, ci judges ci kɛn cu gɛŋ ni duɔ̱ɔ̱r, ca guinyɛ ni wä ba jɛlɛ wä jek kɛ cäŋ kä 15 ɛn bee ca jɔmɔ ca jɛ la cäŋ 15 kä pay 10. Ɛn mɛ mi dee yɛn a jek, kiɛ mi dee yɛn a ŋa̱c kɛ duɔ̱ɔ̱p dan cɛ tuɔɔk kɛ jɛ. So nɛ mɛ kɛl. Canɛ min nyɔk a wä rɛy wec kä Unity State. Rɛy wec kä Unity State tëë kɛ mi ci tuɔɔk thi̱n ci rɛ mɛ ŋäc kɔnɛ. Nɔnɔ. Ti kɔn kɛ ŋuɛn ti cop kɛ 24 ti ca kap cuɔ̱ŋ ɛni. Ŋuɛn 24 a tɔ̱ kɛn kɛ ti cier ki kɛ ŋi̱eec kɛ na ka IDP camp. Gua̱th ëëdan mëë cikɛ bi raar kɛ demonstration ëë ca lat mëë ku kɛn demand ɛn ɣöö dee Doctor Machar dee ji̱ release ka IDP camp. Kɛ cäŋ 25 kä pay 9, ruɔ̱n 2025. Cu nɛy tin kɔn in ti la nɛ Kiir Mayardit, cu lɔcdiɛn cukɛ jiɛk kɛ nɛy ti kɔn la Nuäär tin ti ka IDP camp. Cu kɛn nɛy Doctor Machar tɔ̱ kiɛ nɛy diaal kɔn ti kä camp tin kua gaat kua la ŋi̱eec cu kɛn kɛ suspend kɛn diaal. Kɛ ɣöö lo̱k kɛnɛ ŋu mi kui̱ in Doctor Machar kui̱ in support dɔni, cua kɛ cu suspend ɛnɔ, ɛ kumɛ Kiir Mayardit. So mi ci nɛmɛ ci kɔn diaal ŋa̱c ɛn ɣöö ɛ mi bɛc bɛc ɛlɔ̱ŋ kiɛ mi jiäk ɛn ɣöö ji̱n ba ji̱ woc i̱ köö lat jɛ ɛn ɣöö Riek Machar a luny kɛ jɛ. Ɛn tämɛ cɛ jɔɔc ɛn ɣöö nɛnɛ, ci Minister duŋ General Education and Instruction rɛy wec in wi̱ni mi kä Unity State ci kɛ lat ɣöö nɛnɛ, kɛ gua̱th ëëdan ɛ kɛn ci nɛy ti la ti ciɛɛr cikɛ rɔ in mat kä politic kä koc cikɛ bä raar. Kä lat kɛn ni ɣöö ma la bi ɛn a tekɛ mat tɛ Riek Machar a wä a luny kɛ jɛ kɔ bi mal bɛ ben. But ca ni mɔ ca jɛ guic ɛn ɣöö ɛ mi jiäk kä kɛ ca ɣöö kap cuɔ̱ŋ, but tämɛ ca lat ɣöö kɛn ca kɛ nyɔk kɛ mi loc kɛ kɛ ŋi̱i̱c kädiɛn a la ti ciɛɛr. Ɛnɔnɔ. Kɛn ŋi̱eec ti 24 tëë ca suspend, ca kɛ loc guäthnikiɛn ɛ tämɛ kɛ jɔwdan ca lat. Education expert kɛnɛ human rights activist kɛnɛ members of the community cikɛ jɔw ci kɛnɛ lat. Ci kɛn kumi jiök ɛn ɣöö mɛn cia lat mi jiäk ɛn freedom of speech tëë thi̱n. Ɛn ɣöö dee raan derɛ participate kä public affair cɛ jiäk kɛ ɣöö democracy in wec ca yiɛn jɛ kɛ dictator. Ɛ ji̱n teacher kiɛ ɛn ram mɔ mi la citizen rɛy wec in wɛn ɛmɔ kä nhɔkɔ jɛ ɛn ɣöö dee ram mɔ dee jɛ demand ɛn ɣöö dee jɛ luny ɛ wa ti raan tëë kɛ cuɔ̱ŋ. Ɛ ca nɛy ti kɔn ila ŋi̱eec cakɛ dee woc lɔr ɛ baŋ ɛ köö kɛn cikɛ ruac köö Riek Machar a luny kɛ jɛ. Nyuɔth jɛ ni ɣöö ci kum Kiir Mayardit mɛ lɛt kɛnɛ ci ruec mi gɔaa Ɛ dictatorship ni jɛn. Wan wen mɔ ca däk kɛ ruac kɛ jɛn kɔr juɔ̱ŋni diaal ikɔn ca suspend kɛ jɛ. Ci State Minister of Information, Gatwech Bibi Pali dan ɛ ci na cikɛ woc, cɛ ni di tin tämɛ, cɛ kɛ nyɔk kɛ mi kämɛ kɛ gua̱thkiɛn. Jɛn i̱ ca kɛ luɔc thi̱n, ci State Minister of General Education and Instruction kɛn lat kɛ jɛn Friday pay wä, ca ni ti ca kɛ luɔc gua̱thkiɛn lo̱c cikɛ lat ci kɛn a tok mi mɔ good news, but dee kɔn jiɔkni kɛ wä nɛnɛ. Cɛ guan wä dee yɛn dämanikun ti lan wä ma la ti thi̱n dee yɛn kɛ woc, kɛ wä kɛn iri kɔn in woc kɛ na kɛ Nuɛri ti ce̱tkɛ Nuɛri kiɛn bäni. IDP camp, gua̱th mi mɔ ti ni tin kɔn ti ca displace ti kɛ thi̱n. Ɛn state in wä dɔ̱ŋ ba lɛ wee cieŋ ni kɛ jiɛk kɛ koci kɛ bä raar Riek Machar a luny kɛ jɛ, nɛ mɔ ci cuɔ̱ŋ a ciaŋ mi jiɛk ci ciaŋ mi gɔaa. So jɔw mɛ mi dee yɛn a ŋa̱c. Mɛ ri diɛn gua̱a̱th mi mɛn banɛ liŋ, ɛ news mi bee ka Ayod County. Ɛn ɛmɛ very shocking news mɛ bi kɔn liŋ kɛɛl ni ka Ayod. Ɛnɔnɔ. Kɛ jɔw ca lat gua̱a̱th mɛ, Ayod County, cikɛ lat ɣöö nɛnɛ, kɛn ni ŋuɛn ti cop kɛ ki̱th, kɛn ni cikɛ thiay kä kumɛ SPLA-IO, cikɛ wee kä kumɛ South Sudan People Defense Forces, ala SSPDF. Ŋuɛn ni Nuɛri ti cop kɛ ki̱th, kɛn ni cikɛ thiay, kɛn ŋuɛn Nuɛri ti, kɛn ni ci kɛn nhökdiɛn kɛ kum Kiir Mayardit, ɛnɔnɔ ci kɛn ɛ lat. Ramadan lat mi ci nɛmɛ kiɛ ku report mi kucɛ nuŋ, County Commissioner James Chuol Jiek, kɛnɛ local security official, kɛ commander kɛn, la organized force rɛy wi̱c ka Ayod County, kɛ lat ɛmɔn ɣöö ci ŋuɛ̈ni ti cop kɛ ki̱th kä kumɛ SPLA-IO cikɛ thiay kä ci kɛn wä kɛ SSPDF, ɛ report mi ci kɛn lat. Banɛ kulɛ ruac thi̱n wal canɛ kɔn liŋ ni mɛn daan la report yɛn. Ca jɔmɛ ca jɛ lat ɛn ɣöö ci SSPDF ci kɛn mi ci nɛmɛ wa ci kɛn lat. Ɛ nyɔk ca jɛ lat kä South Sudan Broadcast Corporation, ɛ mi puɔ̱nydɛ cɛ jɛ guɔ̱r bä gua̱a̱th dan ruac kɛ thi̱n, ɛn ɣöö ci ŋuɛ̈ni ti cop kɛ ki̱th ɛ wä nhiam cikɛ defect kiɛ cikɛ thiay kä cikɛ rɔ̱diɛn mat kumɛ SSPDF. Kɛn ŋuɛ̈ni tɔ̱tɔ̱, wa kɛn kɛ ni tin kɔn te kɛɛl kɛ Makuac Tut. But ka̱n Makuac gua̱a̱th mɛ ka̱n ɛ kulɛ lat ɛn ɣöö ram mi mɔ mi ci thiay, but ca lat ni jɛ ɛn ɣöö nɛnɛ, ci ŋuɛ̈ni cop kɛ ki̱th ti la ŋuɛ̈ni Nuɛri cikɛ thiay kä cikɛ rɔ̱diɛn mat kumɛ SSPDF. Ɛnɔ lat the County Commissioner James Chuol Jiek cɛ jɔw mɔ cɛ jɛ kuɛn. So mi ci nɛmɛ ca jɛ reject ni ti ŋuan gua̱a̱th dan lat kɛ jɛ thi̱n. So mi ji̱ ram mi dɔ̱ŋ la liŋ tin kɔn lat kɛ kɛ SSBC, South Sudan Broadcast Corporation Television, dee reject ruac mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Ca jɛ gak, of course, ni ti ŋuan, ɛn thilɛ confirmation, but ko ca lat kumɛ, ɛn kumɛ Kiir Mayardit ɛn ɣöö ci na cikɛ thiay, ɛn cikɛ lat ɣöö nɛy ti cop kɛ ki̱th kɛn nɛy ti kɔn ci ɣöödiɛn mat kumɛ diɛn. Go̱r jɛn ɣöö banɛ confirmation mi gɔaa banɛ jɛ liŋ, ban ŋa̱thɛ jɛn ɣöö nɛmɛ derɛ ni a thuɔ̱k, kä ŋa̱thɛ jɛ ɣöö banɛ ɣöö tha̱a̱ŋdɛ derɛ lɛl a kac, kɛ ɣöö kɛn go̱r kɛn ɣöö bakɛ liŋ ɛlɔ̱ŋ kɛ tin kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn. Bɔn mɛ nhiam, diɛw jɛ canɛ ruac pan ɛn ɣöö Mike, wut cɔal kɛ Makuac Tut, ɛn ɣöö special leader, jɛn cɛ tekɛ delegation ti cɛ jak ni pan diɛw jɛ ci kɔn liŋ. So nɛmɛ cɛ bia surprise kä kɔn, ɛn ɣöö ca lat ɛn ɣöö ti ŋuɛ̈n weri i̱ thiay. Derɛ nyuɔth ɛn ɣöö kɛn ca kɛ jur kiɛ ca kɛ moc kɛ yio̱w, kɛ ɣöö ci kɛn demanding the release of Riek Machar ci kɛn bi lɛ lat. So nɛmɛ mi lɛ rɔɔdɛ ɛn tämɛ mi ruac kɔn ni. Ca lat ɛn ɣöö ci ŋuɛ̈n ti ki̱th, cikɛ thiay kä ci kɛn kä kumɛ Kiir Mayardit ca jɔmɛ ca jɛ lat. Ɛ jɛn da̱a̱n a go̱r ni wä dee nyuak jɛ kɛɛl. Banɛ confirmation mi ro̱ŋ, a ban jɔ jek gua̱a̱th da̱a̱n ban ti diaal a ti banɛ kɛ wä jek thi̱n, kä lɛr tin kɔn tin bi ben run kɛ gua̱a̱th da̱a̱n bi kɔn lɛr banɛ kɛ wä lat thi̱n. But right now, SSBC ci kɛn jɔmɛ ci kɛn a lat, ca jɛ reject ni ti ŋuan, bi go̱r ni wä ji̱n bi wä kä social media, kä Facebook, bi SSBC bi wä jek thi̱n, kä bi wä liŋ mi da̱a̱n lat kɛnɛ, ɛn wä ci ni ti ŋuan cikɛ thiay. But ka̱n Makuac Tut ka̱n a kɔn lat, kɛn ŋuɛ̈ni thiay tɔ, but we are sure that nɛy ti kɔn tin ci thiay, kiɛ tin dee thiay, dee ka̱n nɛy tin kɔn ni kɔr Makuac Tut, kä ŋuɛ̈ni tɔ kɛ ŋuɛ̈ni cop kɛ ki̱th mi ala den more than 1,000, which means that kɛ kɛn nɛy tin kɔn ti kɛl kɛ Makuac Tut. Kɛ Makuac Tut jɛ ram mi da̱a̱n ci nɛ kɛ cikɛ jak pan. Jɛn duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n ɛn go̱r jɛn wä dee yɛn liŋ kɛ jɛ, kɛ lɛr raan ca nuŋ. Of course, nɛmɛ dee la kac kiɛ dee la thuɔ̱k. Kä Nuɛr ci kɔn bi surprise, kɛ Nuɛr tämɛ, ti kɛ more surprise loŋ kä kɔn, some shocking news. Ram mi mɔ mi bi diɛɛr wala kɛ tiŋ Nuɛr bɛ lɔ thiay run, too much. So kɛn raan kɛn lɔcdɛ kɛn jɛ kɔn pat ɛn wän bä Nuɛr bä kɛ lät ikä. So jɔw mɛ, mi go̱r nɔ di yɛn liŋ, Ɛn banɛ nyɔk jek kä lɛr dɔ̱diɛn kɛ gua̱a̱th in bee cu jɛ pär ɔ ji̱n ɔ ji̱n bi lɛr mɛ bi nyuani di kɔ̱kiɛn ɛn bia tekɛ mal. Ɛnɔ, bye bye.